Thangphai Khलाinani Kaham Lama Kwrwi Wngma bai Khadumani Phunuklaikha Amchaini Lukurok Patimwng Hezamara block Matiabari Amchaini Koktwma Amchaini Lukurok ni Koksilsamwng Kwtal Lamani Samwng Homwng Khlaina Bagwi Bedekni Bwkhaktwi Naharjakliya Mungsa Saktharmung Rone kapal birmante kakliya tamuni hinke shalbrum Koktwma kasai phaibo Thangphai Khlainani Kaham Lama jung ferangte nongjangnai tøini kaham sepsap Kwrwi khanai abo haikeno haino hai Thangphai Khlainani bagwi Kaham Lama Kwrwi wngwi jungzalo Lamani mangphili kasai phaika Simna Bidhan Sabha Hezamara block ni Matiabari Amchaibo Amchaibo Kwrwi Thangphai Khlainani bagwi Kaham Lama kisamisa watewamani yagulo lama kwagwi thangkha khanai Koksilsamwng rwkha Amchaini Lukurok abo haikeno teibo Koksilsamwng rwkha hafang thango phaibo borokni jungjalni kogno kebo wansugya khanai Kwrwi hafangni Bwkhaktwi Mungsa Saktharmung aboni bagwi jolijak tabuk Amchaini Lukurok jungjalni kogno teibi Koktwma thumnarone bwsgango koksanani thangwi Amchaini khoroksa borok sakha Hezamara block ni Matiabari Amchaibo thanglaisu Khलाinani bagwi tungsano lama lama tino school college shakham nogo thangnani nango khanai phiaba lama tei bike malkhong Thangphai khlabi manya borok himnani phano lama Kwrwi khanai belaikheno kha khamjakmani kogno sakha Amchaini Lukurok je asai phaimani apun sibeno iko mutei agite botongmani taktesa singka tabu iko jeng para suktino khailayo kun purno khorang khlaye ngai kun purbai ko rano tisawi bithiro sarlai amde khecholai donglai ta emne tabu to lama bolong tabu sakhamnok rok thanakai nongni o kamini Lukurok o kamini taku buksong tabu je kuno samoyo dilbari ungthung sakhamya ungthung hotuk satuk lama Kwrwi bo lama tei borok thanai bo ungkotei borok ungkunai agi to yangtino wai roi baltang layo o lama tino tabu to belaino hamya engka watin jorang khete kosto tiro tor tongo ngai ko thangmaya bazal thangmaya skul ko thangmaya chere rok onek osubida rang tongo ngai amti ta khen cholai ta ngai hamya sai fru ngai wai roi baloi palemole khai parma khaliyo ta emne tabu rungnok rok podnani tabu rungnok thangnani chere rok yang o lamrei thangnani thangre no boni dira sok sitrawi thangna harbek nangjak ti nangjak o bisitno rok saboi nongni o Amchaini MDC no tam kajana musung phaina bage MD sana kajana musung MDC te MLA no chinyang lama takphano ngyakho kaham ga ngyakho ni taw payakho bot khete tang line dong himano Thangphai Chini edition narna hine sung line dong nge takphano lama payakho bongna ang koinai isa phaiye nai Thangphai to chere school pornani plus sung bazar thangla su khainani sung photo office thanani blai osubidar wati hingai pro actually pro off sing thango chero kisa titor kan thangmayang thango nge service gadi khe cholai manai moita nini mung sagre de takuni mung an Mungsa naleta nini mung sagre an khai Krishna Devrama o kaimni mo Matiabari bo block bisi balorban bis bo block Hezamara block noni o Amchaini MLA MDC sabo MDC hingai to Ravindra sir MLA hingai Bishakito sir Amchaini Lukurok ni jungjalni kogno khanawi haste hafang tei TTADC hafang tamo Saktharmung naharno ayang phaisingno naisingjak tabu tongkosong Lukurok aboni bisingo phano Samwng tongno goino thango Tripura sarokni jungjal tei bofro kaksinai Bureau report Chini Khorang